Kanye fondini ngumhlala wantoni usibizele ntoni kwenzeka ntoni apho fondini emhlabeni kaYehova Usiyana ungedela ufika fondini kwenzeka ntoni ungedela ufika fojonga fondini ongxaki irhatebe madoda bakhuthwele likrwala bagaya impahla zabo bonke madoda uliya nosimo abantwana bakamini bonke baphandle yazi into endiyithandayo ucima jonga ka wena kanyo eke ngithanda into eyi-1 kamani uliya sasilapha simkhupha simfundisa ubudoda irhatebe I taught him one thing to Leah. I taught him one thing that Leah, if umntu noba umfutshane noba ingotyongoty irhatebe bawuqhala amasimba head okanye sake door iphume phandle Lukani ingxaki subale menemene we ingxaki uhamba apha kanti uyobiza abantu okokuqala okwesibini xelela le tshomi yakho ayilimaza ngempama le ntwana le ntwana le kanyo irhatebe le nto ongayaziyo mayicela ulimala mani mayilimaze kwathini qala kakubi qala kakubi kwathini Thini ngotyongo nje ntwana iphinde ithini yinto le ntwana iqala kakubi le ntwana stop it I like it mna andinadlame umntu ofuna ubetha mna nazi application open kawufuna unibetha but yonke into yam ihamba ngesidima ndisithozela ndizacenga apho liya ndivu liya ke madoda nathi into nozingayenzeke madoda yonke loo nto yenza on behalf yenze loo nto leyo on behalf lomntana nothini yakwazi on behalf of uSimo cenga mntanam ya jonga mntana awunanda yawuzathetha noliya awunanda wolala application open but ndizathetha noliya akurhatebe endimaziyo Sim ndake ndacapukela Sim ndijongile ndivelayo ndake ndacethile but yabona Sim ndikuyekela Sim liya mthetha naye boy liya liya sinjala siyacenga ngoku mandeka fondini liya boy I love you mna from your mother's wound ever from your mother's wound wodini ndakuthanda liya yazi liya ngexesha uJesus ekusakha wena ngathi yenza lentwana ibe nengqondo ndakuthanda liya kawuyenza into obubele uvula amasango ngene isithandwa sami but ngotyongotyo take liya outside kwathini uyifithile andithethela uSimo ugelisa le ntwana ma ugelisa ngale ntwana madoda kwenje le ntwana ndifuna egageni le ntwana le yabona ngoku liya lungiselele ukulwa wona qalisa nomntu wam apha ka into endibetha apha lizathi vumbu swele dubule lam but andifuni ndiyenze cam kwe-beautiful girl nasekhaya ndiyi-bloody full girl ndiyakuthanda mna nangu in my life soze ndikuye wetyiwe ngamaqhwa liya mna mina ndizokufutheka ndizakufutheka meza Kame fonini hey ndifutheka kandinike ithuba lam ndithethe bendicima kuzolunga asoze ndithethe kandithetha nonke mna ndiyenza inansi zolungisa nenza intention thetha nonke abalungisi sithi ngangcola lokhanya liya cela uvulela umntana boy ayinokufuna ulala phandle mna andifuni yenza inoise liya but ndiyacela ukuliya ndiyakuthanda kodini lo mntana umncinci liya ya bama kahlale ngathethe tamsiyana so khavulela mntana chance eyi-1 sihlale nosimo ahlale uSimo andikwazi liya ndikwazi unjena liya zange siloo nto liya uyagodola umntu wam apha wonke umntu sisibe ndisatsho wonke umntu ume phandle akusacengwa
jongi joli hayi sana akafuni nova kunqonqozo esifestereni kunqonqozo eminyangweni nami ndimani ndisithi yini mfana abantu ngaphandle impahla ulahle yonke into ngaphandle ubhizi futhi uvele ngefestiri ungathi uyi-ID efestireni futhi abasacengi imbi into bisenzeka phaya into yintoni manje ngoba njengoba uMary ingathakekho nje pha sisubothi yayibawuvanga kuvakala kaloku ngathi ubhuti caba ulambile here hayi ezazi ke ulambile ufuna ke ngoku iquick ufuna umerap mfuna apha esidudwini ufuna umkenga yazi quick Joyce yintoni lonto sisi hayi sisawuzazi izinto awuyazi quick hayi sizazange ndayiva iquick sisi okay andiyazi lonto yozange ndayiva uyazazi izinto jonga sisi nina meeting mosamhlanje caweni ne nomfundisi sisi ewe uzike uthi pha kumfundisi bana ucela iquick ndicela kumfundisi le quick yes that's right le quick ndicela kumfundisi ewe sisi umna ndiqhaye kumfundisi ke ngokuba wami hayi sisi uyathanda uba naivety wena iquick ayontimbi uyayicela kumfundisi umfundisi will gladly give to you ngifake ezintweni hayi quick ngoku you must be free cela iquick kumfundisi buyele kum ayeke Joyce mfuna evasizitye man khalala phezulu hayi into ndiyabe ntofunele quick kumfundisi all right bye sisi quick sure sis are you sure you quick into nento ibize kahle iquick akhandikhawuleze wethu okay sisi undifonele emva kwemeeting uyeva bye uthi quick Joyce akazobengwa yila lunch bar nezibanga umfundisi uza kumbenga athi quick Liyaka utuvule nawe man yini na vula man liya Yemadoda sisi waphuma sowunxibe into zokulala nantsika ulibela kuzitikatika nalentwana ulibela kuzitikatika nalentwana sihleli phandle thina apha mntana tata yini iyacangwa indoda bawuyazi indoda iyacangwa uzukubheke kulaa mlomo bomvu bagweba 16 verse 16 udelile wombethu uSamson waphela amandla inamandla le nto iphansi yazi Mary asabaweli baSamson can betwe ndinethe lapha futheko thina uyadelela wena ayijonga ngxaki kandiyeke mebhulu wathi sithi ngxaki kuwe madoda hayi lukanye meza utyelisa ngale ntwana wena suthi hayini apha le ntwana ithi ngxaki kum le jonga fonini ngomntana ma okay ndiyenze lula problem nandizathi problem ke bona bamathini hayi madoda Tata ngxaki usibulala ngabambela sana la grosali sibulali tata sabona ngasonye ngo sana la grosali tata uyazithanda izinto Mary kokwenu ndithi nabo ndithanda nomntana ngena sigebhezana Mary Mani wena into incwadi yakho ananazela ananazela sile wena mntana ndini Katebe asi sinqanda le wenzenye ngasambeni man yandibiza sim hayi man stop it I like it come and look for the man come and look for what is hayi ngadi ngapha kathini man sisi hayi man sisi qawula ibhandi lami sisi uzothini umuntu wami uzoqhawula stress belt sisi chi kinti ufuna ukulungisa hayi miyeke
Sisandilisa nalentwana sisi man. Sisandilisa nalentwana. Sisi yakuthi ngelibhali hayi get away shi yo awusisi mdikile mali leli yenzayo mina bendlini man yo dikile lentwana yakho thini hayi akongizawulenza yona shinango kilo wakho hayi come bekela phenja wena kwathini wena Ninayiva le nto. Hayi. Zange ndabona Ayikekile ngokukhadebe lo uhambe namthatha umnqwazi zakho nje 14 into na 14. Hayi madoda. Can yalwisa lento. irongo le Ungathatha umnqwazi enye indoda 14. wazi awukwazi And then khanyo ithinta lento. Xa umntu ethatha umnqwazi wakhe, qhela uthini yena? kutheni lento kutheni urhawuzelelwa zizandla nje kutheni nje uready man for ukulo akusilwe ngoku Yazi Kamshana. Akana yenzi left hook. Lethi imibox yexesha. Abantu abaninzi wawisile. So nawe ke taya am 4 to 4. Hayi u are very close. Khatebe yimamani Umlo phekomlo 14 lo mfana. Unobuliya ufuze wena esisenzayo liya wena Yazi liya emthana but amfundisi chap indololwa. Chap indololwa. Telefonini usilwa kodwa siphuma konyumlo ngapho nawe ufuna ulwa ngapho. Hayi kabalami lomtshana. Into kwathini? Uncinto samantabi bes. Hayi besa. Thako thina. Hey, thak. Yabona nabantwana. Yabona ukugezela nabantwana. Uyayibona umsiyana. Kodwa ke ndotenkulu. Asiza ukuthetha inyani. Nawe uyindoda uhamba namadoda. Jonga umsiyana unxibe njani. Jonga mna ndinxibe njani. Jonga wena ufaka ipingi. Yazi lukhanya nawe ubumofi wena pho. Yazi. Khade. Yabona msiyana. Awujola. Yabona awujola. Mosiphosa awujola ne-youth. Ubanje. Dijonge kwathi. Ithi lona. ujola nabani wena Ubaby. Balo. Uphi? Ujona philo. Awuyalonda. Ujona phiwa. I14 awuyalonda. hey manje ndiyakhumbula lo muntu efowunelwa nguB Ujona philo. in fact yayinguye wayefowunela uB kwacacisa into bangabana umntanam seqatselwe negwava pha yitso yinyani la Ipholile. Jonga. Kamsitho. Yazi ta. Ta nawe ndihloniphile lokhanya. Khade. Hloniphile. Khade. But one thing, andifunde ba unileqa ngasemva. Khade. Ndiyakuthanda nje. madoda Cela ungaze Wes. Afune phuma ndakana banjwa tamsiyane. Yebo. but kaloku into endingayifuni Andifuni. Yazi wena uyayazi ba mna no B. Ithini incwadi yami. But wena welo unqolo bangemva. Ulandela mna ufuna utya apho nditya khona. hayi man Apho manje ke amaboy. Ayaphinda ame yimini. hayi man madoda wo man Khade. mamelani man masithetheni ngale into yakaliya siyeke le ipecukile lantwana senisilwa ngoku nilwe lo muntu omnye Khade. umnye lo muntu incinci ngaka lento elwisaya Jonga ta. One thing endicaphukelayo ngale. Khade. Chomi yami namthanda ukhanyo. Khanyo, I love you boy ne. But one thing, don't eat where I eat. Because wokwena ngokunyenzela yini So you already Khade butaphi. For everywhere come na Umphingo wami MTN. mfana wami. Mapipipi. Teqonda lo nto but ubhibhize wena mna ndifuna ubhibhiza. Njengechomi uyenza itiltani kayikhodla ukhanyo. madoda mamelani man into enzekayo ingathi into ezaba right apha masike sifumane noba ngunonjanga man ndinayo into endinayo apha Unonojanga? ya ndinazo isentenzazo man yabona Albeta bantu. man Thetha nalezi lwathu sakho. Akho ngempedithelo. Kayeke PI. Thatha uP boy. mamela fondini yabona la liya umoshwe ngumary uliya bekungamelanga phofu umary yena kuqala ebengenawulencisa umntana man What is that? jonge ngokulanona imhloniphi ngoku bagxotha bonke endlini Oh, lethane yaliya. Yaheda la ntwana. Uliya ka ungathi uthoma kuliya. Lona qama ngolhlobo. Headache. but that is totally wrong man. But one thing. Sukhelwa nawe msiyana boy. Kangathi yazitshala nanansikelo sami. Madoda enen Khadebe hewuzakonzakala Khadebe fondini Qonda kwethu. awunzakelanga Uqonga lo.
Yes. Khatebe yintoni into uhleli nje efondini wena unguphuma silwe. Khangela ngokhangela. Wena start boy. Betha bazi. Sinto yami. Yazi nginceda mshali ngani.